Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung. Minthan ual le nang ual zaw pahtawi theampo nang ahi tawntung lai ta hen. Topa kum 2025 Topa nipi thum dong hong tonpui a, Cimnuai innkip zongah Topa thusia lasia buaina haksat zenna aw omsak ngawh le Topa nangmah hang bek mah na Topa lungdam kipah tahsuah taktakna tawh Topa nong kalsuanpui a, tuni nipi ni thiangtho ni zong Topa na biakinn thiangtho sungah Topa hih zan a mai zong thei tunah hunpha hun nuam hun kilawm nong ngahsak man na Topa nangmah tungah lungdam ko in na minthang na vangliante kong puah uh hi. Minthan mang le nang ual zaw pahtawi theampo nang ahi tawntung lai ta hen. Topa aw, tu laitak zong Topa cina luna Topa zato lumah Topa inn a lum hi zong Topa tampi tak om hi. Tate theampo Topa a nek a dawn zatui zaha tuisikte tung thupha piaksak in ah damna sung suakta na ma ngah nah Topa. Halleluiah. Hih ka nat ka satnaute Topa nangmah tawh zong ka kinai zawhna zong ahi zawh tu zong na thupha nong piaksak lai tu zong na khut kawm muanhuai sung a thak na kong ap hi. Topa aw, lungdam ung. Topa aw, halleluiah. Nang a tu kipiakhia Topa aw, Reverend Pastor Evangelist Missionary li theampo ahi zong aw Topa nang min tawh Topa tanga sang, nang min tawh Topa pipu sang, nang min tawh a mittaw khialbai sang, nang min tawh Topa khamtheih nguih theihna Topa kikepna ci a na lam a tutuam kivawt theampo sung zongah Tha Thiangtho nangmah na tonpui in ah thupha hong piaksak in ah Topa hih a kepna theampo sungah nangmah hang mah na Topa ngualzawhna, kikhelna, aw ki-it kilemna Topa nangmah pianthak nunthakna Topa a neina ahi thei tu zong na thupha nong piaksak tu kul le kitangsam thungetna hi zong sum le pai hi zong halleluiah neih le lam hi zong Topa aw kitangsam bangbang tawh Topa thupha nong piaksak lai tu zong na khut kawm muanhuai sungah thakna thu kong ngetsak uh hi. Topa aw, nang a tua Topa kipiakhia Topa aw, aw mission a sem a pai a vahte hi zong Lai Thiangtho a lette ahi zong, Lai Thiangtho sang innte ahi zong, Lai Thiangtho sangkate ahi zong, aw Topa nang a tua Topa a kipiakhia Topa mimal kimte tawh na omkhawm in ah Topa na minthanna le na ngam le leizaina ahi thei tu zong na thupha nong piaksak tu le ka muhte zangah mi tampi na Topa aw hun nunung sungah pianthak nunthakna tawh Topa aw ka hun ka ni uhte zangah Topa a kalsuan tanu tapate ka hi kim ciat tu zong na a thah a thuphate nong pia lai tu zong na khut kawm muanhuai sungah a thakna kong ap hi. Topa aw, khualzin ngam vah theampo tawh na omkhawm in, vanleng meilengte maw motorcycle peng vah theampo tawh nang na omkhawm in, nang thu le la ka le kumpi nasepna duhna kialna hehna khuangaihna aw a na nam tawh tuamlona linna tawh hi zong Topa a vah theampo tawh na omkhawm in ah amate maban tek dongah thu hong nei tu na Hupa Tha Thiangtho nangmah kong sam zaw hi. Na kitangsam bangbang a thupha tawh Topa nong kalsuanpui a thupha nong piaksak lai tu zong na khut kawm muanhuai sungah thakna apna lungdam thu kong ko zaw hi. Topa aw, lungdam ung. Tua bek tham ngawl na Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pilna cimna a sin Topa mucu pakip pan Topa mula ta a le ta a thet ta tek ka tu ten ta na namka theampo tawh zong nang omkhawm in. Pilna kipatna nangmah na hi a, pilna a vawt Topa nangmah na hi. Pilna cimna thiamnate Topa kul le kitangsam cidam ludamnate pakipan sum le paite hi zong Topa nangmah thunungta tawh nuntak tu hi zong na kisam bangah Topa thuphate Topa nong piaksak a kum khat nung kum khat Topa aw nangmah nong kalsuanpui lai tu zong na khut kawm muanhuai sung a thakna ah ba nong piaksa thuphate hang zong lungdam thu ko na minthang na vangliante kong puah uh hi. Topa aw, lungdam ung. Kumpi nasem theampo hang zong Topa lungdam thu kong ko uh hi. Kumpite zong Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Aw Topa aw, nangmah i piak ngawl a kumpi a sem thei om ngawl hi bangmah nangmah na aw a din a tona a hawm vaihawmna theampo tungah halleluiah pilvang cimvang teivangna le kul le kitangsam theampo Topa nong pia nong husak tu na na khut kawm muanhuai sungah a thakna kong ap hi. Nuntak husatna tu zongah Topa aw vana ciana vawhna sepna mapanna theampo tung zongah mimal kim tawh hong kithuaina nangmah mah na aw nangmah hoihna bitnate tawh mah Topa nong kalsuanpui lai tu na khut kawm muanhuai sungah a thakna apna lungdam thu kong ko uh hi. Topa aw, lungdam ung Topa. Tuni dong ciang Topa aw, Cimnuai Christian Fellowship ah Topa ka kipawlna uh ah Topa, hih pastor dinmun pan hi zong, zung staff pan hi zong, Topa aw, lai ah pan hi dah Topa, biakinn cinna hi zong, aw, Cimnuai sungah ka kipawlna uh Topa aw, bante ahi zong, mucute ahi zong Topa, a tuna a kizatsahsa subcommittee a tuamtuam pan hi zong, aw Topa, a dotpite, aw, EC upate, WF te, YF te, CE te ahi zong, aw, EAM te hi zong, Topa aw, hih ka kikhetna theampo sung zongah, aw, maban theampo tungah, aw, thupha hong piaksak in ah Topa, ko i ngelna tupna le ko vaihawmna tawh na Topa, bangmah tangtung ngawl tu e, nangma hupa Tha Thiangtho i Topa nong kalsuanpui a, thupha nong piakna tawh bek mah a vaihawm zo tuk ka hi uh, bangmah kul le kitangsam theampo, aw Topa, kum kipat pa kipan mah na hong tonpui a, thupha nong piaksak lai tu zong na khut kua muanhuai sungah a thah na kong ap uh hi. Topa aw, lungdam ung. Aw, Golden Jubilee maingat ka hi uh bangmah na, tasia tuna, aw Topa, main committee hi zong, subcommittee a tuamtuam hi zong, a kiphuaina theampo zong Topa aw, nangma phabel hoihbel tawh mah ngaihsut theihna, ngel theihna, son theihna, vaihawm theihna, Topa aw, thuphate tawh mah Topa nong kalsuanpui lai tu zong na khut kua muanhuai sungah a thah na kong ap uh hi. Kul le kitangsam theampo nangmah mah nong vaihawmpui a, aw, thupha nong piak lai tu leh Cimnuai mimal kip inn kip tung zongah Jesu min tawh thupha om ta hen ah Topa, natsiat, thisiat, aw, accident siat Topa, halleluiah, kangmei, patau, gupte, palupte, huihsiang, guahsiang, alpan zong tuni dong ciang nong tonpui a thup Topa aw, tabang a tuak nong omsak ngawh lai man Topa ka lungdam. Tabang mah na mailam sang ka pai phiang tu a, ni le tha theampo tungah thupha tawh mah nong kalsuanpui lai tu leh Cimnuai mimal kip inn kip na Topa, a lianbel pa no bel tongah, halleluiah, Topa, gupkhiatna thu mah kitel a, piangthak sinsen a Topa, bang hun bing, bang ni, bang thu, bang la om zong, aw, a nungta Topa, tanu tapate ka hi kim ciat tu zong na thupha nong piaksak lai tu leh, aw, hum mission ciah Topa, halleluiah, Topa aw, pa hau nu hau hi hong numangte tungtawn mah na thupha a hong piaksak a, mimal kim Topa aw, gupkhiat tatkhiatna thu mah tel ngiat a, heng ngiat a Topa, a nuntakpui ngiatte ka hi thei lai tu zong Tha Thiangtho Topa thupha tawh mah nong kalsuanpui lai tu zong thu kong ngen ngiat uh hi. Topa aw, lungdam ung. Mai nipi ciang zongah Topa, halleluiah, khangnote birthday hi bangmah na, aw, khangno birthday muanna ah Topa, halleluiah, a nanam a tatum a vawtnopna, thupha a vawtnopnate theampo zong ko Topa a ngel hi ung, a tangtungsak tu a thupha hong pia tu Topa nangmah na hi man a phabel hoihbel tawh mah na nong kalsuanpui lai tu zong na khut kua muanhuai sung a thah na kong ap uh hi. Topa, lungdam ung. Aw, aw, tua hi ka leh Topa aw, nangma phatna biakpiakna nanam tatuamte hi zong, aw, pa tua hi ka leh, neihsa tua hi ka leh, aw, thu le la tua hi ka leh, zote ka lak zah tu nangma thu manphate zong ko a tunah kul le kitangsamte zong Topa hong palak thei tu a nuntakpuina ka nei thei lai tu zong mimal kim tungah a Topa a thah thupha phate nong piak lai tu zong a thah na kong kia phau phau hi. Topa, lungdam ung. Aw, hupa Tha Thiangtho samin thina ngal zo thokik nai khuami ka Topa Jesu khat bek mah suang lungdam ko kawm ka hun ka vai ka nuntakna uh te le ka hihna bangbang uh a thah na hong kia ap kik ung. Topa le ka Pathian aw. Amen. Pasian tungah i piak sawm sumpite i khut sungah um cinten in ah Lai Siangtho simna le thungetna ken hong nei tong. Malakhi Lai Siangtho sungah, ka biakinn ah a na om theih nadingin sawm ah khat a kim nong paipih un. Kei hong ze-et un dih un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Lo panin a piang na ante uh kaupe ka nesak nawn kei ding a, na lenggah guite gah pha mahmah ding hi. Tua ciangin na ngam uh ten nadingin a hoih mahmah leitang hoih suak ding ahih manin minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi, a ci hi. Thu ngen tawng. A nungta kote biak Topa lungdam ung ei. A masa belin na min siangtho hong phat masa ung. Nipi kal khat sungah Topa ka vakna tek uah Topa thupha hong pia in. Aw, tuni in zong Topa nangmah in hih nipi siangtho sungah, biakinn hih sungah mi hih zahpi, aw, nangmah in kaikhawm in nangmah biakna mun khatah ka omnate uah Topa nangmah in gualzawhna hong pia in. Kote bek pai hi loin Topa, aw, nangmah in hong piaksa sum sung panin seh sawm suah seh khatte ahi zongin, cit sumte zongin Topa, tuni in nangma maitangah kong lui taita uh hi. Hih sumte in Topa a siangtho a namtui in hong siansak inlan, aw, mailamah hih a pia mi khat ciat in zong Topa mailamah a tamzaw a pia sesem zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak lai ta in. Aw, tukum Topa ka mungtup uh, aw, hih teng 1500 zong ka ngah zawh nangun Topa nangman thupha hong pia inlan, aw, tukum ka kalsuanna ah Topa, aw, nangman thupha hong piaksak ta in. Ka hunte Topa, aw, kei hih sumte nangma min siangtho sungah apin Jesu min tawh thu kong ngen Pa Pasian aw. Amen. khempeuh tang tawntung ta hen. Kum 2025 nipi kal thum dong hong kalsuanpih a, Pasian sungah hong lungdam khawmsak i Topan minthanna khempeuh tang ta hen. I kim i pam khuahun khuadam khuasikte in ah hong lingsak in ah i lungdamna hong khak thei. Natbual tuamtuam in zong i lungdamna hong khak thei. Sup le bai tuamtuam, vanman khanna tuamtuam in zong i lungdam nading hong khak thei. Hi ta se mah leh Topa sungah a lungdam cimnuai tate hong hisak a, bang thu bang la om ta leh i lungdamna hong khiamsak vet lo Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Nipi thumna sungah Topan hong lutpih in ah tuni nau ap dingte zong hong kikhawm nuam mahmah. Den ah i upapan hong gen mah bangin ah hong pai nuam mahmah ahi hang hong pai thei lo maw, mualtung pan ahih manin ah, i kikhop khak cih khawng zong ahi ding i sak leh eimah bangah a lawp mahmah a kikhawm nuam napi in hong tung zo lo tampi a om lam tuni in ah phawk hang. Tua ahih manin i lungdam nading pen simsim kuaikuai leng a kiko khin zo lo ding thupha vive hi cih hih lai panin ah kipulak hang. Lungdam bawl a kipan, nipi sim phial hi lel in ah maw, lungdam bawl pen Pasian in ei lungdam nadinga hong bawlsak lungdam bawl hi. Tua lungdamna tungtawn in ah lungdam toto in ah tuni dong cimnuaite a tong hi mai hang mate. Nipi sim nek le dawn om den kei. Nipi sim lungdam ko kiphamat den kei. A kawmkal ah kong theih khak loh, kong phawk khak loh uh a khasia giugiau na om uh leh, hong maisak un, nong maisak kei uh leh na mawhna uh zong Topan hong maisak lo ding ahih manin ah mawhmaina pen lengsak khahkhia ziahziah ding hi hang. In ah lungdam hang. Mai nipi bel bang i ci ding thei nai lo hi napi hang in ah YF ten ah, birthday ci ahih manin ah mopawi ti leleu ei mah hong pai lel ding hi maw. Tua ciang i mopawi lungdampihna, siangtho kitennate zong, lopna khan i hih manin ah tukum pen lungdamna hong tam mahmah ding in ah lamen ing. Bang hang hiam cih leh a lungdam mopawi ti leleu ei a ti thei ding vive kitam ahih ciang a maw. In ah Topan ei koppih, ei tawh kilawm kituak tek zong hong tuaksak zaizai hen la, khasim bangin ah mopawi bawl ziahziah leng zong, ut mahmah hang ei, thungetna hel toto ni cih zong lungdam ko kawm in ah pulak hang. Tuni mah zong, palangte pen hong tun uh sawt nai het lo, kum khat zong cing nai lo. Hi napi in ah a lungdamna hong baksak mahmah e maw. Tu nunga, lungdam bawl ah i lungdam bawl na zah mah lom thum khawng hong ap in ah ka laisa hi zahzah bei ken teh tu nunga bel cen ah, bei lo takpi e maw. Tampi val a hiang a val teng ap kik tuan lo ding cih dan e maw. I zat nading tam mahmah. I cih mawkna hi hong ap kik mah nung no hong ap kik veve ding na hih ciang vua. Hih teng pan a thu in hong ap kik nung maw a val zahzah. In ah, no nong behlap kik nop uh leh zong no thu maw. Ahi bangbang a tua cih lel vo na cih uh leh la no thu in cin zing ciang phalvak thunget khit ciang ah upa, Dotpi pan ahi zongin ah, palangten pai in ah lungdam koh thungetna a inn phual ah i va neihsak ding zong hih lai panin ah kizawn sawn hang. Tuni maithak, hih Ciimnuai biakinn ah ka kikhopcilna hi a ci i om zenzen leh hehpihna tawh nong dinsak nading un ah hih lai pan hong zawn ing ei. Galtaite zong maw, galtaite, Falam pan hong tai cih khawng zong om kiaukiau leh kilawm hang ei maw. Maithak i om zenzen leh tuni kong kikhopcilna hi a ci om leh ei pau a thei lo hiah i Falam i pite, i nute khat zong kikhawm den e maw. In ken ei mi san ei pau a ka hopih leh ei pau kam khat zong thei lo in a hiang kikhawm tangtang. Ei pau a theite lah kizawn zo lo zong kiom lai maw. hehpihna tawh i omna, i nu hong kikhawmna. Tua lo e leh om lo ma. Aw, lungdam ei, hehpihna tawh na no sesak vo. Upa ten zong, lungdam lua. Amah Falamte hi maw. Ei pau khawng na hopih uh level a khut tong lak diai ve. A hiang kikhawmkhawm ahih ciang zong ei sang a na siam khinkhiat zong na mel maw. Tua lo pen, Falam pan ei mite mah galtai khawng zong om in ah amau bel ding ngei khin ding in ah lamen ing. Lungdam mahmah hang tuni in ah ei hih Khalkha om teng bek lo in ah khual pan tual pan Pasian min phat khawm ngeingai cih hih manin ah hampha hang. Tua ciang, ken bel hong mu nai lo hi lai. Thu i ngetsak denden maw. Hih i khuaveng ah Pasian thu a sin maw. I gam kikhel zawh cin i maw, i wunji cih dan i om zawh, Lotdaw Ohkatha hong sepsak a masa pen ahi, i pu hong nusiasa, Pu Hau Khen Kham tapa, Pau Sum Khai zong hong tung ci dan khat tu dong mu nai lo hi lai kai ve, ka mu zong thei lo ding, i kimuh loh kum 5 bang pha ding ciang a, hehpihna tawh hong dinsak ve leh Sum Khai na om leh. Ding lai hong kimu nuam lai, papi hong kisai ve ngiang ua. Lungdam ei, Topan thupha hong pia hen aw. Ya, khangnote na hun zang ding na deuh leh hia khat tung ei maw. BTh man sitset maw. I lungdam mahmah ei, tua lo maithak om lo i tam. Ina, i praise and worship hong makaih zel, Khai Biak Lian mate, Tang Khai Biak Lian zong amah, tua vai tuamtuam tawh Kawlpi Cikha a ciah hi ina, Kawlpi ah inn thak lopna ahi zong ina, mo lopna, zi neihna cih ciang ama zi ahi lo maw, a u zi. Ci ina, pheihsa bang hong khak teutau ina, Cimnuaite hong phawk mahmah ing cih hih man ina, i omna tek pan, i om laitaka ngaihna mel, itna mel i theih loh hang pai khia leu cin nak phawk mahmah lel ding. Na ih ciang ina, na om lai mah un ah, na it theih tawp un ah, na ngaih theih tawp un ah, it ina, pai tangtang ni cih zong hih lai pan ina kizawn hang. Dena, Mualtung lamah tununga i sanggampa khat zong, Pa Mung Sian Kham zong amah dam lo hi ina, zato ka pai uh ciang na tuak khin ina, tua zong kiveh nai kei, thu ngetsak ni, thupha pia ni, a khe tawm liam dan hi. Tua ciang, tuni a Mualtung mah pan ina, Pa Do Khan Tuang le Nu Niang San Nuam te ina, tapa khat le tanu khat nei khin ina, tutung ina tanu khat Pasian ina hong piaksak beh ahih manin hehpihna tawh nau min hong apsak in ci ina phone tawh hong hopih uh ahih man ina, i nau min pen Lia Cing Suan Zun hi ina, amau a ding le tuni a piakkhiatna tawh lungdam hong ko hi. Palangte innkuan a ding ina thu ngetsak ding hi hang cih hih lai pan hong zawn ing. Dena ka cihsa mah bang ina, Palangte kum 1 zong pha nai lo ina, hong makhelh mang ina, galngam le hangsai dan hi le bel hong kihta sim pian khinkhia nung. Topa sungah lungdam koh a siam, lungdam Pasian it a kidem Cimnuaite i hih ding zong i lunggulhna hi. I lunggulh pen ahih man ina, tuni ina hih ban lungdamna hong liansak, lungdamna hong ginngaihsak, Bulangte innkuan zong Topan thupha hong piaksak ding le, Khai Khai happy birthday kum 11 ciang hong gualzawhpih Topa tungah lungdam ko ni. Thungetna i neih ma ina, i Bulang cihcihte zong kua hiam a ci tampi om naih ciang ua maw. Ina, makaite mahmah zong a zi ka mu zong thei kei veng aw ci, amau hong kikhawm tangtang a innkuan vua hong tuna kipan kikhop loh hun nei ngei lo. Hi napi ina a thei lo kha i om zenzen le hehpihna tawh hong dinsak leu cin na innkuan vua maw. Bulangte, Muante, an buk lam uh om ahih kei leh naupangte zong Muan in, i inntek nu pen an buk lam buai ai tam. Muan maw, Nu Cin Sian Muan. Lungdam ei leh. Aw, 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 ai ve, nau neu tawh hi uh ei. Lungdam mahmah ei le, mundangah mu lehang tangval khawng sakha mawk leng maw, amau nungak lai tangval lai mahmah ei cianga ci a hong dingsak ing ci. Hih lai paninah hong pulak ing. Pa Thang Suan Lang inah, tua cianginah innkuanpihnu Nu Cin Sian Muan inah tapa kum 11 hong cing pen Tang Lian Do Khai, tua ciang a nau zong Tang Cin Sian Mung, tuate i tanu neu pen Lia Cing Biak Lun, amau teng innkuan hi cih hih lai paninah, innkuanpihnu zong tung ta ei, hehpihna tawh hong dinsak kik o leh hong kithei nuam aih cianga he, amau innkuan teng hi. Khutbetna tawh hong lungdampih ung ei. Thungetna a gingkhiatna ken hong nei ning. Cimnuai tate hong it Topa ka Pasian, khuahun hangin ka ut bangun ta thei lo, hawm thei lo, vak thei lo, ciah thei loin ka om uh hangin hong nusia lo Pasian, na tungah lungdam ung. Mual tunga ka sanggamte uh ahi Pa Do Khan Tuang le Nu Niang Sian Nuamte tung panin nang tanu khat le tapa khat hong pia khinin, tu-in Topa tanu khat hong behlapin Lia Cing Suan Zun, tuni-in amau mahmah tawh hih bangin kimukhawm, phatkhawm, lungdam kokhawmin ka om theih loh uh hang, amau lunggulhna le Pasian hong phawk tentanna le Pasian thupha a lunggulh luatna hangun, tuni-in hih biakinn sung pan thupha pia thei, thu ngetsak thei ka hih man lungdam thu kong puak uh hi. Nau suah gimna tawh hong kipelhsak bek tham loin, cidamin nu le nau hong kikhensak a, min phuah theihin khut le khe kimin nu ang pa angah tawi theih noh theih dingin hong pia Pasian aw, na tungah lungdam ung. Nu le pa bekin kem zo lo, khuasuah vak zo lo ding uh ahih manin, vantung mite in hih naupangte a it, naupangte a kem dinga vaipuak na suat, vantung mite in sunin zanin tatsat loin nang hong cinsakin, na tanu Cing Suan Zun tawh na omkhawm a, cidamin khanhoih khanpha in, lungsim kha pumpi Pasian mai le nu le pa le mite mai-ah a khanglian, mi thupi, mi pil, mi cidam, mi khuasuak a suak ngiat dingin Topa in hong cin hong kepsak a, nu le pa in gimpih lua, buaipih lua le lungkhampih luat om loin cing ngiat a nu nawitui zong kham bek tham loin, nu le pa adingin zong Topa hong lungkimsak, hong lungdamsak, tanu manpha, tuni-in ama min loin lungdam ko-in, na min tawh thupha ka piak mah bangun, ama min a kilawh simin, ama mel a kimuh simin, lungdamna, kipahna, angtanna, Pasian hoihna tawh a kimukhawm, a kilokhawm tanu manpha ahi dingin, a vanglian Pasian khut sungah apin, Jesu min tawh thupha puak ung. Nang bittakin a innkuan un kimtak mahin leitungah zong hong kepsak inla, vantung dongah a innkuan un Topa hong kha in. Tuni-in sumkhai tawh zong lungdam kokhawm thei ka hih manun lungdam thu hong puak ung. Nang Topa na thu na la sinnate ah kum tampi thu ngetsak ung a, aw, thungetna tawh phawk ung Topa, tuni-in cidam ludamin inn lum lo lum nu kiang pa kiang hong zuansak, hong tunpih Pasian, na tungah lungdam ung. Hih lai hong om sung khempeuh zong nang thupha hong piaksak a, cidam ludamte, amate khempeuh zong nong khuatpih ngiat nading thu hong ngetsak ung. Tuni-in, aw Topa, nangma hehpihna thupha Cimnuai biakinn sung pan lungdamnate hong liansak, vantung panin ka lungdam nading hong bawlsak Pasian aw, tua lungdamna dungzui mahin neih man lam man hi kei. Aw Topa ka Pasian, hauh man liat man hi kei. Aw Topa, neih val lam val zong hi kei. Ahi zongin Topa, a hunhunin nipi simin ka gil uh vahin ne unga, dawn unga, buai unga, lungdam unga, gamlum unga, nuamsa unga, kilawmta unga, kikhawl unga ka omte khempeuh uh ka ngaihsut uh ciangin, nangma nong piak lungdamna pana hong phulkhia lungdamna gahte ahih manin zong kipak ung, lungdam mahmah ung Topa. Tuni-in zong hih a ban mah hong zomsak zelin, gin neih loh, lamet lohpi in hih bangin Topa, aw lungdamna lianpi hong semkhia hi. Na tapa Thang Suan Langte innkuan hangin zong lungdam mahmah ung. Na tanu Cin Sian Niang, Cin Sian Muan tawh a kiten zawh uh Topa kum 12 sungah Topa nangmah in thupha hong pia in, nupa etteh huai, Pasian hong phawk, Pasian hong it, Pasian hong zahtakin, hong khangkhiasakin, khut kilenin mapang khawm thei dingin hong siam bek tham loin leitung, aw thuphate hong pia, kha thuphate hong pia na hih manin lungdam ung. Khangno mahmah lai, naupang lai mahmah uh hi ta se mah leh nangmah hong um hong itte uh ahih manin nangma sungah a lungdamnate uh hong gahsuaksakin thupha nong piaksak manin min le za lianpi zong hong piaksak teh ka lung uh dam. Vaipuak lianpi zong hong suatsak teh ka lung uh dam. Vaipuak letnate ah zong Topa, aw hih bangin Topa, nangma piak pilna siamna le nangma mahonsakna tungtawnin vaipuak a puak zawh tu-in kum 17 bang sungah zong nang minsiat mindaina tawh ahi zong, lauh le lin pan ahi zongin, mawhsakna, maizumna, sepkhialh bawlkhialhna, khasiatna, liam le baite a kipan muh theih gal, muh mawh gal namkim pan hong kep hong dalsak a, lungdam koh theih ding dinmunah thupha hong pia. Aw Topa, a hawmthawh huai lo panmun lianpi dongah hih Lawakah myone mu dongin hong lamsang Pasian na hih manin ka lung uh dam. Topa, minthanna khempeuh nangma hi ta hen. Tuni ciang dong hih Topa khuapi mah ah, aw Topa, hong tun vua kipanin nangma min hong phatkhawm ung a, amau om le om loh pawlpi dinmun zong hong kilamdangsak ngiat Pasian na hih manin zong ka lung uh dam. Hong tun vua kipanin piakkhiatna ah sehsuah piaknate zong, cit piakna tuamtuamte ahi zongin hong thahatsak, aw hong cingsak Pasian adingin lungdamnate a gah a pak tampi ka muh uh mi manphate ahih mah bangin vantung dongah a namtui pen biakpiakna a tun den innkuan bangkuate, nang hong phawk na tate, nang zong na kep na van innkuan, aw Topa, na cin thupha na piak innkuante nong hihsak nading Muannu zong thupha hong piaksak, cidam ludam hong piaksak teh ka lung uh dam. Aw Topa, zi hoih pen hong hisak a, nu hoih pen hong hisak a, aw Topa, nangmah in hong kemin cidamna hong piaksak na hih manin zong lungdam ung. Palang zong thupha hong piaksak in. Aw Topa, tate makaih zo zite, innkuante, kha lamah hi ta leh leitung lamah vak zo tah zo dingin nong siamsak manin zong lungdam ung Topa, kipak ung amau. Aw Topa, nupa a suah zawh kum 12 cinna tuni-in Topa ka vekpi un lungdam kong kohpih uh hi. Kigawm man, pumkhat suah man hong omsakin amau nupa tungtawnin tapa nih le tanu khat zong hong tawisak a, lungdam hong kosak a, hong pawlcingsak Pasian ahih manin zong kipak ung Topa. Tuni-in tapa Nu Min Sel, Pa Min Sel, aw Topa, na tapa Lian Do Khai hangin zong na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Kum 11 ciang hong keppih, hong pattahpih, hong vakpih na hih manin angtang ung. Hih tapa hangin kipak ung. Tuni-in lungdamna zong hong pia Pasian nangmah na hi a, gam manpha pen hong sangsak nangmah na hi a, tua mah bangin tuni ciang dong zong hong pattahsak, hong kepsak, pilna, siamna, melhoihna, khut le khe kimin, aw Topa, nu thumang, pa thumang, Pasian zahtak, Pasian thu le la sungah a pil a tei-in, aw Topa, lungsim kha pumpi a khangkhawmin hong siamsak na hih manin lungdam thu kong puak uh hi. Kum 11 a cin ni lian tuni Nipi ni-in a pia Pasian, a piangsak Pasian, gam lian pen hong sangsak Pasian nangmah hi teh ci-in pahtawina khempeuh nangmah pia-in lungdam kong koh mah bangun Topa, hih na tapa Lian Do Khai a min a kilawhsim, a mel a kimuh sim, a sikna, a batna, a tutna, a dinna, a kalsuanna, ama kim le pam a kipan, aw Topa, ama tatna, ama hekna khempeuh, sungtum pusuahna khempeuh ah thupha hong piaksak inla, ka lungdamnate hong liansak semsem, ka kipahnate hong pawlcingsak semsem tapa manpha ahi dingin nangma khut sungah ap in le khangno tangval ding uh hi ta ahih manin, a kim a pam vuah thusia lasia tampi om, kham theih guih theih tampi om, puk theih hoih theih nading tampi om, siat theih lal theih nading, liam le baite a kipanin lungkham sinkham theih nading tampi om ahih manin, vantung mite in hong kepsak a, hong cinpih a, aw Topa ka Pasian, Joseph-te, Daniel-te mah bangin khanhoih khanpha in Pasian min kilawhna, Pasian minthanna, nu le pa angtanna, nu le pa a lungdamsak zo tapa manpha nong hihsak nading, kum tampi ama min lo lungdam a kikoh nading, na min a kilawh tawntungna, tapa pilna lam ahi, damna lam ahi, teina lam ahi, itna lam ahi, Pasian upna muanna lam ahi, khanhoih khanpha nong khangsak in, Jesu min tawh thupha pian thu hong ngetsak ung. A nau Topa ka Pasian, Cin Sian Mung ahi zongin, Cing Biak Lunte zong a unau in thupha hong piaksak in, a u in hih a naute zong makaih zo, pattah zo, huai zo in a om theih nading le a naute in zong unau ki-itna lungsimte mah nei in, Pasian deihna bangin a khanglian unaute ahih theih nading uh lungdam kohna in bangzah a manpha a, bangzah a vanglian a, bangzah a Topa thupha a zah ni-in om cih hih unaute tung panin ka muhkhiat theih nadingun thupha hong pia in. Ka nek mang uh tawh a bei ahi loh lam le, aw Topa, hih lungdamna lungsim lungtang pana a phulkhia lungdamna hangin min le za, cidam ludamte a kipan, innkuan nuam thuphate a kipan kha thupha lei thupha hong behlap thei Pasian na hihnate amau innkuan tung pan ka muh ka san teci, aw Topa, ka pankik theih nadingin hong hehpih in. Thupha nong piak nading le tunin lungdamnate hangin a mipihte piakkhiat theih nading, biakinn tampi om a, mun tampi a om sung panin a mipihte hong teel a, hih lai munah hong sunga lungdam hong kohkhiat manun Topa angtang ung, lungdam mahmah ung. Koten a ne bek, a gai thei bek, aw Topa aw, a nuamsa thei bek hi ung. A thukkik thei Pasian in na van hauhsak lei hauhsakna tawh hong thuksak inla, aw Topa ka Pasian, kum 2024 a zawhpih Pasian in kum 2025 kum tawn kha tawnin a lungdamnate uh bei nawn lo, kam nawn lo, a kizom paisuak lungdamna a suah theih nading le tate hang lungdamna, nasepna hang lungdamna, tungsiahte hang lungdamna, seppih lawm le gualte hangin angtan kipahna, nuaisiahte hangin, aw Topa ka Pasian, lungmuan khamuannate a kipan inn le lo thupha, neih le lam thupha, nisuah nitumna thupha, ngun le kham thuphate dongin, aw Topa, bitna le kha thupha, Pasian vanna thupha, lungdamna tampi tak tawh nong phungvuhsak nadingin Jesu min tawh amaute hang lungdam ko kawmin, a innkuan un ka ngetsak theih loh uh thupha kisap khempeuh zong behlapsak in. Jesu Khazih min tawh lungdam ko in thu ngen khawm ung, Topa le ka Pasian aw. Amen. Kidawnga sim dingin ah Pasian kammal maw, kidawnga sim dingin ah vekpi in ding ni. Nuntakna an. Jesu in a man tak ci lehang, Moses in a piak an pen vantung an hi lo hi, hi. Vantung an taktak pen ka Pa in hong pia hi. Tua ciangin amaute in, Sia aw, kote tungah tua an hong pia tawntungin, a ci uh hi. Keimah hong sawlpa deihna in ka khut sungah a hong piak mi khempeuh khat zong khahsuah loin ni tawp ni ciangin ka hinsak kik ding ahi hi. Jesu in, Kei pen vantung panin a hong paisuk nuntakna a piangsak thei an ka hi hi, a ci hi. Tua ciangin numei in, Sia aw, tua bang ahih leh ka dang a tak nawn loh nading le hih lai-ah tui tawi-in ka pai nawn loh nadingin kei zong tua tui hong pia in, a ci hi. Simkhawm ding. Takte a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin a nuntakna cingtak a neih theih nading. I vekin ah Pasian in ah a taktakin ah thupha hong pia ta hen. Tuni kum thak kha January kha ahih manin ah kum thak gimnam bei nai lo maw, veng nai lo ahih manin ah, i vekpi in ah i maite zong thak, i ngaihsutnate zong thak, i gen bangbang zong kuaman cimtak lo ding, i gensa gen taleng, i theihsa gen taleng zong kuamah, bangci dia cimtak ci om lo ding, a thak suah vive ahih manin ah tuni bang hun pha ah hun ka zat khak pen lungdam mahmah ing cih a masa in ah hong pulak masa ing. In a masa in ah den a gen ning ka cih ka hun zat ma a ka gen khak loh khat pen, MBC Tuiphumte Kawlgam bup, Tuiphumte kipawlna ci mai ni maw, Tuiphumte kipawlna ah GS a sem ei kiangah zong nih vei bang hanthotna hong neihsak mate, ei kiangah zong Khalkha hong pai ciang hong bang a hun hong zang ahi, Doctor Thang Cin Lian, Sia Thang Cin Lian ci ziauziau hang in ah maw. In ah tua pen MBC ah term nih kum thum, kum thum term hi in ah kum guk sem khin. In ah kum thum hong ngah beh kik cih za ahih manin ah ei mi khat Kawlgam bup ah Pasian ading le a gam adingin ah Topa'n hong phawksak, hong zatsak, hong teelsak cih i zak ciangin ah i lungdamna lian lua mahmah ahih manin ah tuni in ah hih biakinn sung mah panin ah pulak in ah lungdampih angtanpihna nei hang cih zong hih lai panin ah hong pulak ing. I pute, i pite tawh zong Pasian min phat khawm thei i hih manin ah lungdam hang. Hih biakinn sung pen Topa'n tuni ciang dong hong uap, hong kem in ah kum thak sungah hong kalsuanpih bangmah thusia thunawngkai hong omsak loh mah bangin ah a khangkhang a hong kem tawntung ding hi cih pen i upna zong hi, zong hong kem takpi ding hi cih hih lai panin ah i lungdamna pulak hang. Hih i pi i pute tawh biakpiakna i neih khop tak ciangin ah bang kikhalum maw, i lungdam mahmah, kikhalum mahmah hi cih zong pulak ing. Tuate nung nipi a i mel theihsa mate sumpite donkokte zong tuni hong kikhoppih thei lai na hih manun ah lungdam mahmah. Amau pen ken a sumpi bang gamdang mi sa in ah amah pen ei mi sit lua kisa, Khalkha tawh na kigawm liang lai maw. A nu pen inntekte, ciang a pa pen teek luite maw. Hi in ah, tapa khat bek a neih hi in ah, kei bang hi leng i inntekte zi nei ziau ding kim lai, aman ei mi mah vala gamdang US pan a hong ciah vingveng in ah, Kawlpi ah ei mi khat hong tuah genggeng in ah, ei mi khat mah hong tenpih ei ciang khangnote in etteh theih ding ci-a kong gen tantan hi ei maw. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho Isaac in ah, a tate Jacob le Esau thu a kigen tak ciangin ah, Esau in ah minam dang thu um lo mite, Hit mite, Ammon mite tawh kiteng kingai zi in la ahih man, a nu le a pa lungkham lua in ah, nasa mahmah, khasia mahmah, lungzuang mahmah uh hi cih pen Lai Siangtho sungah ki-at sese ahih ciangin, a neisate bel Pasian thupha hong piaksaksa hi. A nei nai lo a zong kik dingte in pen tua tawh zong ngaihsun kawmkawm ni ci-a a kihanthawn hang. Hi hang in ah, ahi hang, kuate tan a kha tat bang le muh bangbang, muh bangbang ahih leh zong, Topa hong piak bangbang hi ding hi cih gen gawp mang kha hang ei maw, gin neih lohpi in ah. Den in ah secretary in zong pulak khin in ah, kum 2025 kum i thubulphuh ding pen ngaihsun in ah ka deih tam lua ahih ciangin, bangbang ahi zongin ah kituak diamdiam a, thum a kituak pen kong teel uh hi. In ah kong teel hi ci mai ni maw. Ka lawmte kiang teelpih un ci ta leh ut vet lo ahih ciangin keimah hong teelsaksak in ah, thu ngenngen in ah, ka lungsim ah Pasian kammal pen ka teel zawsawk ding thei lo. Khat ci leng la ka deihna khang hanhan ci in ah, Bang bai zong in ah i president tu kum a a thak pen in ah kum kipat a Lai Siangtho hong sim in ah, Philippi a lian 4 a neu 4 pan 6 hong sim maw, lungdam un. Khatvei hong ci kik ning, lungdam tawntung un ci a Paul in ah Philippi khuate a laikhakna hong sim. Tua ciang ken a pawlpi a ding ci in ah hih Lai Siangtho sawkna ka neih leh, lungdam ding mah hong pha leuleu. In tua ciang kei telna khat ah zong lungdamna cih tawh om ahih manin ah bangbang ahi zongin ah tu kum pen lungdam kum maw, lungdam koh kum, lungdam koh kum cih ciang a vok gawh ciang bek lungdam a kiko thei khong kisa kha thei e maw. Teng 30 i neih ciang bek lungdam koh ding ci leh bel ei pawlpawl man ve hang maw, ei koh hun ding om ngei lo ding e. Omte ding hi napi-in om pak lo ding maw. Mailam ah zong tua zah nih nih bang a zong kiko zo ding hi napi-in ah a om pak ding zong kihaksa hi, ahih manin ah lungdam koh nuntakna i neih kum ci in ah, tua tawh tu kum thubulphuhna nei ding hi hang cih hih lai panin ah hong zasak khol ing. Tua ahih manin ah i thubulphuh ding mah zong hong sim leng Lai Siangtho sungah pen, a tom pen, verse maw, bang, Lai Siangtho tang a tom pen, a mal tawm pen ci in ah ka neu tung vua kipan ka ciapteh leh, hih Sunday school mate CE lam pan zong siaten hong dong leh ka ciapteh leh ka gen leh tuni dong ka cin pen bang a le no zong na cin uh. A tom pen bang sungah le Lai Siangtho mun Johan a lian 11, a neu 35, a mal pen Jesu a kap hi. Mate, in ah Mangpau ah hi leh Jesus cry maw? WEPT tawh hi zaw maw? Cry lo, wept, Jesu a kap hi maw? Hi in ah tua pen a tom pen ci a i ciapteh hi napi-in ah hih Greek lai tawh a ki-et tak ciangin ah kici leuleu e maw? Tu kum a i thubulphuh ding pen Lai Siangtho sungah a mal tawm pen, a tang tawm pen hi ci in ah, a Greek lai ah maw, ei lai ah hi lo, Kawl lai, Mang lai ah hi lo a, a Greek lai in ah, a mal tawm pen hi ci in ah a kiciamteh khat hi in ah tua a teel hi hang. Thessalonika masa a lian 5 a neu 16 hi in ah, lungdam tawntung in ci hi, kei hong tawi Lai Siangtho ah maw. In ah ei Lai Siangtho pen tuamtuam bu thum bu li om ta in ah, ahi zongin ah hih pen pawlpi a ding ahih manin ah, i tampi a ding ahih manin ah lungdam tawntung un ci in ah version dang maw, i Lai Siangtho dang hong la in ah lungdam tawntung un cih mal tawh tu kum in ah, hih thulu guan in ah paipih ding hi hang. Bang hang in ah hih teel dihdih a, hih bang khuahun ah kua lungdam den zo ding hiam ci in ah kei zong ngaihsun e. No zong na lungsim vuah dihdih kua, hih bang a thau gingin kawmkal ah, van man khan kawmkal ah, nat le sat a tuamtuam leitungah thupiang lapiang hi zah a, a tam nianua kawmkal ah, Israel ci zel, Gaza ci zel, vanleng kia ci zel, nuclear nangawn kigengen ta maw, Ukraine pan a ka pai toto kibeh laplap, Korea nangawn tung phei man maw, ei gam sungah zong buaina i zak khempeuh pen tua tengah tua ci thusia vive, thu hoih lo vive, deih lo vive, ut lo vive teng kiza in ah, tua bang kawmkal ah bangci bangin ah Ciimnuai taten lungdam tawntung thei ding maw, lungdam tawntung un, lungdam tawntung in ah kinungta thei ding hiam ci in ah zong, i lungsim khat ah om hi. Ahi zongin ah i ngaihsut tak ciangin ah i lungdam nading pen hih leitung thute ah hi leh bel bulphuh ngam lo ding hi hang. I inn i lote tawh i khasum tawh, i pilna tawh, i sepzawhna tawh, i melhoihna tawh, ahi zong ei lam pana thupitna ahi zongin ah, ei lam pan kikhamuanna, ei lam panin ah, bangci dia, i hanciamna le i hihzawhnate tawh bulphuh in ah hih Lai Siangtho a teel ding hi lehang, tukum in ah bulphuh lo kha ding hi hang. Ahi zongin ah, bang hangin ah lungdam tawntung un cih tukum in ah bulphuh dingin ah teel i hiam cih leh, i lungdam nading pen i kim i paam hang zong hi lo, thupiang lapiangte hang zong hi lo in ah, dena i gen ahi, Jesu hong sepsakna, Jesu hong itna le Pasian hong itna, hong lainatna. Nat gual nuam e, tuni hih lungdam ko tawntung un cih thubulphuh gen ning ka cih lian le kei ken ze-etna tuak pah e maw. Kauthual a ci na lua, a ci sa khuh, a nap tu nat gual, kawpi lawh ena. E, hih bang nia nua tawh kilungdam zo ding maw cih kawmkal ah hong kipai hi na. Ei zong i gawltak pianpian e maw, tui ka dawn ciang kisuang pian kaih cianga hong phisian pak e. Hih Thessalonika masa, Paul in ah a atna i et tak ciangin ah lungdam tawntung un ci-in ah kammal a zat tak ciangin ah tua khatvei lungdam ko, thunget la khin ing ei, lungdam ko khin ing ei. Kal khat a dingin ah phalvak ni thu ngen lungdam ko khin ing ei. Tukum ai ci-a lungmuang phiuphiau ding dan na hih tuak khol lo e maw. Ka suah ni-in lungdam ko. Tua ni-in ah, Pasian min tua ci lungdam ko khin ci-a a khawl pah thei, a khin pah thei, a man pah thei nam na hi lo e maw. In, zani-a lungdam ka koh leh tuni koh kul nawn lo cih bang hi lo. Nungkuma lungdam tua zah vei ko khin, tun ko pha zo cih banga khawl, din khawl theih nam hi lo in ah, i khan sung tawntungah a kizom pai suaksuak ding. Zana i koh mah bangin ah, zana i lungdam mah bangin ah tuni zong lungdam ding. Tu zingsang ka lungdam mah bangin ah tun zong lungdam ding. Na ta leng, zawng ta leng, sum ta leng, haksa ta leng, ka hehsuah nadinga thusia lasia za ta leng, hong kisimmawh ta leh, ka thunget bang hong kidawng kei, hong kipia kei ta mah leh zong lungdamna pen kiam thei lo ding maw. Tua lungdamna pen a kizom pai suak ding a, a ki-at lungdam tawntung un cihna kammal hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. Hih teng pan zong kong gen khin hiam ah, khangno hun maw, numei hun maw, ahih kei leh hih nopna dahna ka gen maw zong thei nawn keng in ah, pakta mahmah ka hih cianga tun zong hong gen kik leng. Lungdam kohna pen Pasian in a deih ngiat ahih manin ah, a lungdam theite pen a hampha hi hang. A lungdam thei lote pen a hamsia hi mah hi hang. Tua ahih manin ah, nek le dawn tawh, sum le pai tawh ahi zongin ah, lungdam ko khia ta kei leng, lungdam nuntakna, Topa lungdam ing ci-a lungdam theih nuntakna i neih ding pen Pasian in hong tatkhiatna ah tua tawh hong lamet ngiat ahih lam zong tuni-in ah khatvei pulak kik nuam hang. Bangzah takin ah i nuntakna, i dinmun pen mi tawh kiteh lehang kamsia kisa, tualniam kisa, mi hoih kei napi-in ei bang a le hoih nuam mahmah, kihoih zo lo ci mai ni, kihoih zo lo ci zawzen gega zong thei khang in ah mate. Mi in hoih hong sa lo ci mai ni, ei hoih kisa den kei lele maw. Ni khat a man omna khempeuh a ki-en kawikawi i cia maw. Ina, Bang dinmun, bang dinmun ah i om zong, ei le ei pen tha kingah lo, lungdam huai dinmun kisa lo, thupha ngah kisa lo, mi ban kisa lo, mi tantung kisa lo in ah, ei le ei kiciangtan in ah, thanem in ah ki-om thei hi. Ahi zongin ah, tuate tungah ei ngaihsutna bulphuh a, hih Lai Siangtho a bulphuh ding hi lehang, tuni in ah suang lo ding hi hang. Ahi zongin ah, bang dinmun, bang dinmun a om ta lehang, Jesu hong piak lungdamna pen a sa den ding, a so den ding, a thaksuak den ding ahih manin ah, tua Jesu hong piak lungdamna tungah a lungdam dingin ah a kizawn nuam hi hang. Dena kong gen ziau mah bangin ah, lungdam a ko thei dente a sup loh dan uh pen, khatvei pata khat in ah sakol khawi uh hi ci, sakol khat it lua mahmah zutzut in ah, tua leh a sakol uh a tapa in gamlakah cing a, a va pai leh, a gamlak pana a sakol mansuah dah lua in ah hong ciah a, pa, ken i sakol ka zonzon hang mu nawn vet lo hi veng, ci-in ah, a inn a tun ding zong a pa tot ding, a nu tai ding teng le a neihpi uh ahih ciangin, lau mahmah kawmkal ah hong tung hi napi in ah, inn a tun ciangin a nu a paten bangcih ding, hih na cin loh, na et loh lah hi lo a, Pasian hong piak loh hi ta ve, bang bai zongin ah, hong pai o, an ne ni ei, lungdam ko ni ei, ci-in ah lungdam khawm uh hi ci. Tua leh a zanteh a sakol hong ham in ah, a sakol ham ging a zak ciangin a innkuan vua pusuakkhia in a delh uh leh, amau sakol bek tham lo a, sakol li maw, a dang sakol li, gam sakol li in ah hong zui beh in ah a inn vua, a sakol buk sung vua sakol nga hong kikhum in ah om hi ci. Ka laisai Topa hoih lua si teh, lungdam lua si ung. Sakol khat bek nei a mansuah ka cih kawmkal vua, sakol nga bang zan khat thu ah a nei lah ka hi zen vua, nuam mah si ung, ci-in ah lungdam ko a, a koh uh zong man nai lo a, zingsang khuavak ciangin a tapa zong lawp lua in ah, pa, ken hih sakol, hih bang a leh gam sakolte pen, zai bangci dia, le mahmah uh ahih ciangin, sin kul ding ci-in ah a tapa in lawp lua in ah tua sakol tungah diangto in ah, amau sakol dan mah bangah a tuan a a paipih leh, tua a sakol pen ama ngaihsut, ama tuan ngei, ama sakol bang dan hi lo in ah, kitom lip kawp mangaih ciangin, singkhawng tawh tat kawp mangaih ciangin, hong kia, lawnkhia ci ni maw, sepkhia in ah, hong kilawnkhia ahih ciangin, a khe hong hek, a khe a guh, hong kilawi. Tua ciangin a pa in ah ka laisai peuhmah, ci-in ah lungdam ko veve uh hi ci. A vengte, a khuapihte, a u a naute in ah, sakol a man lai-a ka laisai hehpihhuai mah si uh teh, khasiathuai mah si uh teh, ci-in ah, a cik uh ziatsak mahmah. Sakol li a tun beh ciang hampha sa lua, nu aw, hampha lua si uh teh, lungdamhuai lua si, ci-in ah eng mahmah uh. Tua ciangin a tapa tua bangah hong kiat leuleu, hong liam leuleu ciangin, ka laisai hi peuhmah na kamsiat nading vua, hih sakol hih zahzah zan khat thu a hong tung, na sih na man nading uh ahihna mel kigen thei lo ci. A khuapih, a innveng, a innpamte in ah tua dan a cihsak kei e. Tua leh a pa pen tua bang hi vet lo, a nute a pate in ah, bangbang ahi zongin ah Topa in hong damsak ding hi, ci-in ah tua a tapa khebai, kheliampi mah pen tunsak in ah lungdam veve uh hi ci. Tua leh a zan ciangah upmawh lohpi a, a khua uh pen galkapten hong nawk in ah, galkapten a khua uah bangbang ahi zongin pasal a kici, thahat a kici, tu laitak hileh sit upadi maw, tua tawh a kihawh khat khempeuh hong pusuak, hong pai vo ci-in ah kaikhawm in ah, tua teng pen pawta suai maw, bangci dia, gal, a van uh puasak in ah paipih uh hi ci. Tua laitaka tua a tapa uh pen zong tua sungah a huam a pai ding lian hi napi in ah, a khena kitun letlat pai thei lo ahih cianga amah pa kha loin a dang, a veng, a paam, a khua, a tui teng khangno khempeuh pen pai mang in ah amah pen suakta hi ci. A lawmte hong ciah kik zong om, hong ciah kik, hong tung kik nawn lo zong a om tak ciangin ah, hihte lungdam koh pen a man taktak, a piang thu khempeuh hangin ah, ei deih banga, ei lungsim bangin ah lawhcing taleng, lawhsam taleng, hausa taleng, zawngsa taleng, niam taleng, sang taleng, nei taleng, nei ta kei leng, i tate thumangin thumang ta kei leh, i innkuan vai bangzah taka bing ta leh, i zum vai, i maban, i sipuayi-te a kipan, i pinyayi ahi zong, i cianmayi ahi zong, a vai tuamtuam sah kibehlap haksatna teng a khat a khat hong tung, hong kibehlaplap ta se mah leh, tua lungdam theihna, Jesu Khazih tawh i kipawlna hanga Pasian hong piak lungdam theihna i neih a ahih leh, tua lungdamna in Nehemiah a lian 8 a neu 10na ah, Topa tungah lungdamna, Topa sungah lungdamna in note hong thahatsak hi ci-in ah kammal i pulak mah bangin ah, tuni in ah tua Jesu hangah i lungdamna, i lungkim theihna, i lungdam zawhnate in ah eite hong thahatsak, i thupha ding hong behlap, i cidam nading hong kaikhawm, i hauh i khan nading, i mo ding i mak ding te a kipan, i suan i khak dingte a kipan, a kimu thei thupha, a kimu thei lo thupha, lungdamna tampi tak tua ten hong kaikhawm in, i lungdam theihna ah tua thupha tena hong zuan beh, hong tung beh ci ding maw, hong kipsak beh, hong phungvuh toto ding ahih manin ah, a piang thute ah, i tuahkhak thute ah khitui mah tawh Topa lungdam ing i cih theih ding pen thupi mahmah hi. Tulaitakin i kam mahmah tawh zong lungdam si i cih ding a haksat hun tamveipi om. Billy Graham a kigen ciangin ah, leitungah khamangthang tam a man pen Pasian nasem a, a piang sung panin ah Pasian sathau a nilh pen ci-in ah, a minthang mahmah, a thang vangvang, a sih khit nung dongah a thugen a kicimtak nai lo Billy Graham thu a kigenna ah, amah zong na kim tuan lo, amah a zi a tate a deih bang na hi khin tuan loin, a zi bel piangthak hi napi in ah, a tanu khat bang pen tua tawh kiteng ken, tua tawh kingai ken ci-in ah, a pan limtaka hilh, limtaka gen, kun kei maw, hih tawh na kiten leh tuahsia ding hi teh ci-in ah, a kingaihpih thu um lo mi, a phengtat mi ahih lam a pan theih ahih manin ah, kham cihtakah a kham pen a tanu in a pa thu mang loin ah, tua tawh kiteng veve in ah, a kiten tak ciang tuah pha lo takpi mate, nu le pa thumang a nah lawh pek a cih mah banga hong pek lo takpi ahih cianga, khitui naptui tawh a lawmpa tawh a kikhen dinmun hong hi ta. Inn la ciah kik ngam lo, a pa cihsa dikdek, a genkholhsa dikdek ahih ciang a inn ciah kik ding zong kisuang mahmah, maizum mahmah ahih hangin ah, a pa in a pa kiangah a inn vuah a suah tak ciangin ah, a pa in ah, kong cina, na theina, kong gena nong mang lo, tua ci ni teh ka ci mah ve, na ci lo in ah, ka ta aw, nang hong tung maw? Lungmuang o, i inn ah hoihtakin ah an ne o, kisi lo. Na khempeuh Pasian deihna hi ei, thu ngen ni ei, kithak pat ni ei ci a, limtakah a na hopihna tungtawnin ah teci panna tampi tak za thei hi hang. A taktaka Pasian nasem khat adingin ah ka ngaihsutsak ciangin ah a mai a zum dan ding, a heh a suak dan ding, bangci banga lungdam zo peuhmah ding, bangci banga angpom zo peuhmah ding, hih a thumang lo a phengphi a tanu hangin ah Topa tungah lungdam ko in ah maizum ta leh Topa hih theihna sungah lametna tawh lungdam in ah pomin dawnin a om manin ah tuni in ah a tate in teci pangin ah Pasian thu sungah nungta uh hi cih mu thei hang. Tua mah bang a tapa zong a lawmte tawh thu ngen in ah a om laitak un ah motorcycle mate, motorcycle ei pau cik mahmah le hang. DT maw, a gin ngaih ziahziah e, no tuan dante hi lo dia, drin a ci ziahziahte maw. Tuate tawh hong tung in ah, ampil piala, a pa a phin nuam lua hi tai ve maw. A pa a daisak nuam lua. Tua pen, no ka pa na zahtak mahmah uh hang, kei hi cing cih dana a om nuam pen bel a pa hehsak ding ci-a a phin dinga, a lawmte tawh ngei ngai laitaka tua dana hoi dengdenga hong tung pen a pa in ah angpom in ah maisak in ah a omna tungtawn in ah tua lungkim zawhna, tua dinmun nangawn ah lungdam zawhna, thuak zawhna hangin ah a tu a tate tuni dongin ah Pasian nasem minthang in ah Pasian sathau nilh in ah Pasian zatin om uh hi cih pen i vekpi in ah i theihsa hi. Thu khat peuhpeuh ah lungdam koh ding pen baih lo hi napi in lungdam i koh zawh nak le lah mawkna lo hi, maimang lo hi cih pen tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah tukum in ah lungdam koh nuntakna i muh khempeuh nu aw hoih si ci-in ah a hoih lama mu ding hi hang. Ei le ei i ki ciang zong nidangin i hoih lohna mu masa hi ve maw. Mi in hong en le zong hong mu lo napi ei kisuang e. Hatokten bang a hau cih mai e maw. Pau leu bang. Tua ci zani a, hiah khangno hun ah hun ka zat le, chairman sem, chairman ci, numei hi napi in chairman ci veve. Chairperson ci ni. Hun uk in ah, ka pau a kitel kei leng maisak vo, ka ha ka bawl hi na ci, ko thei vet lo e. A hiang amah kisuang ahih cianga e maw. Aman tuang ci ko pau la tel mahmah e maw. Amah hiang amah pen lemtak nai lo ahih cianga amah kisuang in ah, tua dana hong ki. Ei thanem i kisak mahmahna, zawngkhal i kisak mahmahna, i kihawmthawh mahmahna, ei le ei kamsia i kisak mahmahna pen i thupha ngah nading, i thupha san nading, Pasian in a sangpi dong hong laptoh nading, leitung level a, i gam level a, hauhna a maw, pilna a maw, min le za a maw, sum le pai a maw, thungetna a maw, biakna lam a maw, gam lam a maw, thutheihna a maw, mite huhna panpihna a maw, siamna kivakna a maw, thei khang maw. I thanem pen nangawn Pasian in i lungdam koh nadinga hong na koihsak khinkhian ahihna mel en thei nai lo, mu nai lo ahih manin ah, tua tungah ei kisuang thapai, tua tungah ei thanem thapai, i hehna, i khasiatna leksak maw, i khasiatna khupnelhsak, khuhnelh i lungdamna teng pen kilangkhiasak lo in ah, tua teng i om om thapai leh bangzah taka kamsiat huai ding maw. Tua ahih manin ah i thupha teng tua tawh liahsak lo in, a lungdam i muh khempeuh, i zak khempeuh, ei tungah hong kigensia maw, ei hong kilangpante nangawn pen bel ei tungah i tuksak ciangin ah, ei tung i tunsak ciangin ah a mang thei dingin ah, na omin lungdamna lungtang tawh na dawh lehang, a bei thei ding. Tun bawlung khat pen deihtakin ah lawn, ahih kei leh sui vat in ah, hih taih tung khawngah deihtak sui leng, deihtaka a bawlung zuan kik ding, ka tal khawng kha kei tuk ziau, sipak ziau thei maw, ahih kei leh ka lu khawng liam thei maw. In ahi hang tua bawlung veve pen deihtak mah a ka thaneih sah tak mah sui in a hiang taih tungah sui lo dinah hih kalaka a kikhung mate a nem tungah sui leng pen hong zuan kik lo, a nuai-ah kiasuk hiat lel ding hi. Tua ahih maninah tunin na tuah thute, na phulkhak thute ahi zonginah i muhte, i thanemnate ahi zong, i hehnate ahi zong, i khasiatnate ahi zong, kum lui ah maw, ahih kei leh tu kum sung mahmah a tua ni 19 sungah maw, ahih kei leh tu zing mahmah i innkuan sungah thubuai teng maw, i zak teng maw, i tuah teng maw, a gamla pan maw, ahi zonginah thu khat peuhpeuh pen ei tungah lungdamna lungtang tawh na dawh, lungdamna lungtang tawh na dal, lungdamna lungtang tawh na sang, na pom lehang ei tung pan kiahiat inah tua teng a vui a khu inah a lengmang ding hi. Ahi zong en zong na khauh inah nang tuang ci maw, ken zong ci ning e, nang tuang ci maw, na kithei o, ken zong kong thuh kik zawh hun hong om na ve cih lungsim khawng tawh na pang khinkhian lehang bel ei tungah zong leng kik na ve maw. En zong i va thuk mah banga amau zong thuk kik thei, amau zong heh kik thei mawk ding ahih cianga tua inah siatna hong khangsak ding, hehna hong kibehlapsak dinga i lungdamna khempeuh hong sumit ding ahih maninah ei pen a lungdam thei lungtang mah, ei pen a lungnem lungtang mah, thupha lungtang mah, lungdamna tawh a kidim Jesu lungpuak lungtang mah i neih ding pen tuninah kisam nuam hi hang. Hih Jesu puak bang lungsim i neih theih nadinginah tuninah eite adinginah Jesu in hih lungdamna pen hong tangkosa hi ci-in dena i gen mah banah Jesu in eite hong piaksa hi. Kum 1620 kum pan kum 1865 ciang dong kum 200 sung bang pen leitungah sila cih cun sanit maw, sila to cih dinmun a na om gige ahih lam zong tangthu sungah, tamai sungah i simsimsa hi. Ahi zonginah American-te i kumpi Abraham Lincoln hong khantak cianginah hih kideidanna mihing veve sila a kizuak a, bil kivuhsak a, kiciamteh a, ut banga kisui a, mihing takpi ganhing pau thei dana dinmunah i koih mawk pen bel hi thei lo hi ci-inah nakpi taka hong hanciaminah hong hahkat tak cianginah, 65 December kha 18 ni tak cianginah leitungah hih cun sanit pen kiphiat teng hi maw, om nawn lo hi ci-a hong tangko khia hi. Tua leh 18 ni-a hih thupha kitangko khia khin zo ci leng 17 ni ciang bel sila om mah, to om mah. Ahi zongin hih kumpipa thunei penpa, vaihawm penpa inah 18 ni a tangko khit a kipanin leitungah sila om nawn lo hiam ci-inah i et tak ciang na hi lo hi. Na om veve lai hi. Bang hang hiam cih leh amau a dinga hih thu kitangko pen a cong uh in lo maw, amau huam zo lo maw, hi lo, mi khempeuh a huam mah hi. Ahi hanginah amau zakha lo uh hi. Sila tampi inah tua no pen sila hi nawn lo, mivom mikang kideidan cih bang om lo, misang miniam to le sila cih bang om nawn lo hi ci-a kumpipa thuneihna tawh sil kituma lai kihawma a kitangko khia thu pen amau za lo ahih maninah zingsang a thawh pan vua kipan mah, a pute lungkim nading mah, a pute lungdam nading mah, a pute duhdan, a pute deihdan, ei tua ci tut kei uh, heh in ci, ei tua ci khial kei uh, gingngaih kei uh, sat thuak ni ci, kidawm khiankhian lau lua uh, patau lua uh mi tampi. a zak loh man uh hi. A zak loh nading vua zong mihau tampi cun paisin maw, hih sila khawi mi tampi takin ah a bil uh humsak ci ding maw. Hih tadin, bangci na hi vua tu laitaka tadin peih ci maw, a mawng ciah ci maw. Hih thupha a zak loh nading vua amau dal uh, sel uh maw, khak uh, zasak a zak loh nading vua a inn vua tadin sa teng balke kha hal ve sel ve maw, a nasemten a muh loh nading, ahih kei leh midang tawh zong kihosak lo cih banga tua dana amau selsim ahih cianga mi tampi tak pen sila pan suakta hi napi in suakta lo a, khua-ul khuasa tawh a puten sukhawl tohawl na semsem in, an zong ne ngam lo, a kham vua zong ne ngam lo, genthei mahmah a nisima a nungta honkhat lungdam zo mahmah lo. Aw kei aw, ka suah a kipan sila, ka nu zong sila, ka pa zong sila na ahih cianga kei zong sila. Tua ciang ka nu ka pa banah ka pi ka pu kum 200 sungah khang thum khang li bang hita ahih cianga amau pen sila hi suksuk ahih ciang, aw kei pen ka dinmun pen hih dinmun mah dinga Pasian hong siam, Pasian hong laitan hi mawk mah kai ve ci-in ah amau le amau pen kiseh lailai maw, sila dinmun ah amau kiptaka khotaka na om lailai ahih cianga hih thupha pen amau tawh kisai vet lo, amau phattuampih vet lo hi. Pawlkhat in pen za, a za lote thu khat ci vo. Pawlkhat in za lua, za napi in um lo. Cih bang mahmah om thei kei tun. Ka theih a kipan ko pen sila hi uh. Sila om lo ding cih bang peuhmah piang thei kei hi, thei kei hi, zo kei cin um loin sang nuam lo ahih cianga hih lungdamna amau tawh kisai lo maw. Amau pen sila mah a om tan suak. Pawlkhat in pen za zong za, um zong um. Ahi hang bang cih peuhmah ding hih pen i neu tunga kipan sila kipianga, sila kikhanga, sila kinungta, kizongsang khin, bang peuhmah kilamdang nawn. Phamawh kei, ko ka paikhiat uh hang ka omna uh zong om tuan kei, ka nek ka dawn zia dih uh zong thei tuan kei ung in ah, no kiang mah hong om suak lel nu ci-in a tua a cun paisinte kiangah om suak heh bangci a huhna leh nget kik zazen in amau sila mah a om kik. Tuni-in ah tuma kum 2000 lai-in Kalvari mual tung panin ah singlamteh tung pan Jesu in eite suahtakna i ngah nading kum thak hong bawlsak khin hi. Israel mite Egypt gamah kum 430 bang sala a omna pan un ah a suahtak nading un ah Mosi, Moses zangin ah Pasian in honkhia in ah tua lai-ah tuuno si tawh a bangtung vuah tatin Paisan pawi tungtawnin ah suahtakna ngah in ah Paikhiatna a lian 12 a neu 1 ah tua kipanin ah note adingin ah kha masa pen kum thak hi ding hi ci-in ah Pasian in ah ciaptehsak pan hi. Sila a om lai siah uh pen amau ading kum thak hi ngei lo. Sila Egypt gam pan a paikhiat uh tua tuuno si hangah a suakta a, a paikhia a, Kanaan gam zuan a, a paikhiat uh tak ciang bekin ah amau adingin ah kum thak a om theih pan mah bangin ah tuni-in ah eite ading lungdamna Jesu in ah hong tangko khin hi. Bangzah takin ah i pianpih mawhnate tawh khangin ah zongsangin ah mawhna sungah nuamsa lo ta. Ei pen cikmah hun ah vantung gam tawh a kilawm lo. Ei pen Pasian tate cih dia kilawm lo. Ei pen Pasian galte hi ve hang. I kampau mahmah zong kizongsang ta, kam hoih kam nem zong kipau thei nawn lo. Gamtat hoih gamtat pha zong kigamtat thei nawn lo. Bangmah zong a hoih a pha a mi banga, hih Pasian tate banga koici nuntak ding zong kithei nawn lo, phamawh kei, a piang bangbang piang mai hen, hell gam ka tun leh ka tun hi mai hen la, hih bang dinmun mah tawh om suak lel ning i cih leh pen i nuntakna hih sila hih pan suahtakna ngah napi a, a sang nuam lo ci ding maw, a za kha lo maw, ahih kei leh za napi a sang zo lo, phamawh kei ci a, amau hihna mah tawh a om cip dinmunte hi ding hi hang. Tuni-in ah Topa'n ama nuntakna tawh nang hong khek in ah, ei hoihna tawh cikmah hun in ah hih lungdamna bel ngah ngei lo ding, zong ngah zo lo ding, i thalawh ding hi leh ei thalawh ciangciang peuhmah in Pasian lungkimsak zo ngei lo ding hi napi in, mawh bang lo Jesu, mawhna khat zong a nei ngei lo, Pilat mai-ah a kisit tak ciangin ah, Pilat in a mawhna en en, sit sit, kan kan, zong zong, lem lem ta leh, a mat tanteng lem lem ta leh, Pilat in a mawhna khat mahmah zong mu keng, nomau thu khen un ci, Pilat mangpipa nangawn in a mawhna a zon zawh loh, Jesu mawh bang kilkel lo, tua sisan in ah nangma mawhna tangin ah kei singlamteh tungah si ing. Tua kei nong up a, kei nong san a ahih leh ken hong hehpih ing. Man ngen lo in ah nuntak tawntungna, vangam, Pasian hehpihna, lungdamna hong pia ing, hong tangko ing ci-in ah Kalvari mual tung pan Jesu in eite lungdam nading hong tangko hi. Tua tangkona a la zong sa, a thu ah zong zaza, Lai Siangtho sungah zong simsim napi hangin ah, tuni-in ah a sang nuam lo ki-om teitei, a sang thei mahmah lo ki-om teitei. Ahih manin ah tuni-in ah i lungdamna zah dingin ah kilungdam zo lo hi. Hih Jesu hong piak lungdamna sangin ah, tangin ah pom hi lehang, i kim i pam ah, i innkuan sungah, i dinmun ah, ei ciangtan ahi lungdamhuai hehhuaite tawh a kisai lo thu le la bangbang om ta leh, cikmah hun ah i lungdamna susia zo lo in ah, hih lungdamna in ah hong thaksuaksak in ah, kum tawn kha tawn hong nosuaksak in ah, hong cidamsak ding. A heh hehte pen a bangci, a heh den kei, a lungtom den keite pen a lungduai hithiatte sangin ah si baih zaw hi ci-in ah, pilna neite in ah hih RC lam maw, nungak siangthote pen amau a lut uh ciangah, amau na ciamtehteh in nungak siangtho 100 bang a lut ciangah, tua 100 lakah pen ut lo pipi a hehsa, ahi zong a lungkim losa khawngah a lutte pen a ciapteh uh ciang leh, ut mahmah hih nasep pen, Pasian nasep pen ka khantawn a, Pasian hong teel hi, nuamsa lua ing ci-a a lutte, a lut uh ciang a khankum nangawn uh kibang lo. Natna a nuntak zia mahmah uh zong, tua dan a lungkim thei pen a ci uh dam in ah, a lung uh nuam in ah, natna lian zong nei lo hi. A hiang tua a heh, a khasia den, a heh baih, bangci a lungdam thei lote pen, tuate pen zong si baih in natna gil zong hau hi ci-in ah kiciamteh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungdamna pen Jesu kiang pan a i ngah lungdamna in ah i ci hong damsak ding a, i zingvai hong hawm ding a, i kum tawn kha tawn ah bang thu bang la om ta leh, tua lungdamna in eite hong khangliansak ding a, i ngah ngei nai loh, i tan ngei nai loh, i san ngei nai loh, i zak ngei nai loh, ei a ding zong i sak loh, piang thei ding peuhmah ah zong i lam et ngam loh thupha thuhoihte in ah tua lungdamna nungah hong zui ding hi. Naomi le Ruth pen a omna gam uh kibang vet lo, a hiang mota om uh hi. Naomi in Bethlehem a kici Pasian thupha piakna gam nusia in ah Moab gamah hong lal ciang a hehpihhuai dan, a khasiathuai dan, a pai lamah a pasal tawh, a ta tangval nih tawh kino kawma, lungdam kawm, lasa kawma, antamna lamah nungta nuam lua kisa a, a pai uh hi napi in, a banbanin ah mo zong hong nei mah, ahi zongin a pasal hong si, han khat, han kul khat hong to uh, singlamteh khat hong phut uh, a tapa hong si, hong si leuleu, han thum tawh, meigong thum tawh hong cianin ah lungzuanhuai mahmah, khasiathuai mahmah dinmun hong tung hi. Ahi zongin ah tua gama om a monu Ruth ahih leh Pasian ciamsiat, Pasian, bangci di ah, dan piak ci di maw, hamsiat minam hi in ah, khang 10 sung peuhmah hih Ruth minamte Moab suan le khak hi in ah, a pa Lot, Abraham tawh a paikhawm a sanggampa tapa Lot le Sodom le Gomorrah a kihal ding cianga, a pusuah uh cianga a zi cikhuam suak in ah, a tanu nihte tawh Lot in ah a neih, a suan a khakte ahih cianga Pasian heh lua mahmah, na tanute nangawn tawh suan le khak nei ci. Israel mite a langpan den hi lai ahih cianga Pasian a hamsiat ngiat minam sung pana a piang, cikmah huna thupha ngah ngei ding, a lungdam zo ding hi peuhmah lo, a khasiathuai, a kamsiathuai, meigong lailai dinmunah a maimial mahmah ding Ruth in ah a ngaihsutna ahi zongin ah, a kalsuanna ahi zongin ah, a muhna, a upnate hong khan in ah, tua a teeknu zui leng, Bethlehem ah hih meigong pitek khat zui leng, a khua a gamah ka sumsel sim om in ah, tua va khuat ni in a na om lai le tua ne ni cih lah om lo. Na pa lamsa inn le lote om in, tuate om in ah, i van gil in a gil om in cih zuan ding lah hi peuhmah lo. Bangmah a nei lo meigong khat pen va zui in a Pasian, a Pasian a va teel, na minam ka minam ding hi ci-in va teel, va zui a, a omna mun hong laih a, a gam mihihna hong laih a, Bethlehem ah Naomi hong zuih tak ciangin ah Ruth dinmun pen van le lei hong kikhai in ah, a dinmun pen hong kikhel hi cih pen i sim tawntung, i zak tawntung hi. Ruth in ah a nuntakna, a dinmun hih ciangah a kilamdan theih nading, hamsiat mi khang 10 dongin ah ka huang sungah lut thei lo ding ci-a Pasian in a hamsiatsa hih Ruth in ah Bethlehem khua luah bek tham lo in ah, mihau pen Boaz tawh kiteng in ah, mihau pen zi, an sang kaikhawm, mi nungah a nusiat teng khawm thiamthiam a, a teeknu a vak, a genthei dinmun panin ah an sal a zeknu, mihaupa zi hong suak in ah, mihaunu hong suak in ah, an hawmnu, an neinu hong suak cih pen i vekpi in ah i theihsa hi. Tua teng bek zong Ruth a dingin ah a bau ah a dinmun kilamdang lua ta, hamsiat mi pan hih ciangah thupha a ngah pen enhuai lua ta, kilamdang lua, thupi lua ta hi napi in, Pasian a teel a, tua thupha a pomte i nuntakna ah Pasian in tua teng bek tawh zong mansak loin, ama ta Obed hi in ah, Obed i ta pen Jesse hong hi in ah, Jesse i ta pen David kumpipa, Israel-te kumpi minthang pen David hong suak in ah, David pan a, David suan Jesu ci-in ah, Jesu hong pianna, leitung vantung lungdamna thu hong puak a, lungdamna thu hong tangko a, gupna bukim hong pia, Honpa, Tanpa Jesu hong pianna, pi dinmun ah, gui le zam dinmun ah Pasian in a dinmun na laihsak hi. Tuni-in ah a lungdam thei lo dinmun, a hehpihhuai dinmun zong hi kha mah ni. A tual niam dinmun zong hi kha mah ni. Ahi zong kum 2025 sungah tuni-a ei a dinga thupha hong tangko, Jesu i hong tangko thuphate pomin kei a ding hi ci-in ah sangin, umin, muangin, tua tungah lungdamin, tua tungah khamuanga i om nak a ahih leh i dinmun hong lumlet ding, Pasian a ngaklah mahmah, hamsiat nu, hamsiat pa, mi hehpihhuai, mi genthei nu, mi genthei pa, galte ahi dinmun pan tuni-in ah thupha ngah mi dinmun ah, a lungdam dinmun ah, mihau dinmun ah, mipil dinmun ah, mipu mipi dinmun ah, misia mi makai dinmun ah hong sangsak thei ding lungdamna thupha tuni-in ah sangin ah, hih lungdamna tawh kum tawn kha tawnin ah lungdamnate khangliansak in ah, lungdamna tawh i dinmunte laih in ah, a beisa thute hanah zong lungdam ko, tu laitak hanah zong lungdam ko, mailam a dinah zong lungdamna tawh nungta in ah Jesu mitsuan in ah nei ni ci-in ah Topa min tawh a kihanthawn nuam hi hang. Topa in i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. An kuang a dingin ah lungdam ko ni. Halleluiah, vangliatna minthanna tawh kidim kong biak Topa Pasian, Topa Pasian hun kipat panin ah Topa tu ciang nung tonpih a, ka sianu i kam le mukte zangin Topa Pasian hong hanthotnate Topa nangmah in ah kong mimal kim tungah Topa Pasian a thakin ah kilamthatna hisak inla, lungdam tawntungna nuntakna nei zo tawntung mimal kim hisak ngiat ta in. Topa Pasian tuni in ah Topa na tapa Thang Suan Langte innkuan sung pan na piak thuphate nangmah tungah lungdam ko biakpiakna hong luina tungtawn ah Topa Pasian tuni in ah ko mimal in ah zang ding ka maingat laitak un ah Topa nangmah in ah hih piakkhiatna tungtawn ah Topa nangman thupha hong tungsak ta inla, nangmah kammal mah bangin lungdam ko biakpiakna hong paipih in, kei hong pahtawi mi cih kammal mah bangin Topa amau innkuan bangkua sungah Topa nangmah a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Ko a zang ding mimal kim tungah Topa Pasian nangman in ah dam lo mite in ah damna hong hisak inla, a zawngkhal om le Topa Pasian thahatna hisak ngiat ta in. Topa Pasian ci le sa dingin ah thahatna le thadipikna ante nekna luanna teng sak ta in ci-in leh ka hun ka vaite hih ciang nung tonpihna teng lungdam in ka neih lai hunte khempeuh khut kuang muanhuai zong ap kik in. Sihna pan hong tankhia na tapa Nazareth khuami Jesu khat bek min suang ki-ap in thu kong ngen uh hi Topa, Topa Pasian aw. I vekpi in ah tu kik ni. Tunin i Topa Jesu phawkna ankuang umkhawm dingin ah tui kiphumsa Jesu ka gumpa ka tanpa hi ci-a a sang mi khempeuh a kizawn hi hang. Kua pawl kua pawl kideidan lo in ah i vekpi in ah zangkhawm thei hi hang. Topa kammal simin ah hih Topa phawkna ankuang umna sungah lut ni. Topa hangin nakpi takin ka lungdam ding a, ka Pasian hangin kipakin ka diang ding hi. Bang hang hiam cihleh zipipa puan hoih tawh kizemin mothaknu a suang manphate tawh a kizep mah bangin amah in hotkhiatna puan kei hong silhsakin thumaanna puanpi tawh kei hong tuam khin hi. Ahi zongin Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Nidangin Pasian mi na hih loh uh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh uh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh hi. I zat ding Topa phawkna si le sa tanga i zat ding vangliatnate ahi zongin ah, a hawmkhia ding i upate ahi zongin ah, tuni a sang ding, hih lai munah Topa phawkna ankuang a umkhawm ding i nuntakna i lungsim khempeuh i lungsim ah apin ah a gingkhiatna ken thungetna nei ning. Halleluiah, Topa lungdam ung. Ka thalawh zawh loh ding uh a khawnkhongin hong vaihawmsakin, kote Topa thuman puanpi tawh nong tuam manin, tuni-in Topa ko hoihna maingatin hih tengah a tu hi kei ung. Ko sianthona le ko ginatnate masuanin hih lai-ah Topa nangma, aw Topa phawkna ankuang a um ding a kisa hi kei ung. Tuni-in ka khut let uh, tuni-in ka masuan uh, tuni-in ka paulap lian pen un. Kote hong itin na nuntakna khempeuh pai-a, kote thuak tang ding khempeuh hong thuak a, kote Topa mawhlawh khempeuh hong tawisak Jesu nangmah paulap mitsuanin a tu hi ung. Tua ahih manin Topa nangmah in ka vekpi un phawkhuaite ka phawk theih nading uh, ngaihsuthuaite ka ngaihsut theih nading uh, lungdamhuaite ka lungdam theih nading uh, Kha Siangtho in Topa hong ompih inla, nangma nong sepsakna, nong itna, nong khualna, nong tatkhiatna, kote adingin tawntung tawntung nuntak nopsak nadingin vai nong hawmsakna khempeuh Topa a thakin lungdamna tawh, zahtakna tawh, kipahna tawh hih nangmah phawkna ankuangte a umkhawm a zangkhawm thei dingin Kha Siangtho in nong makaih nading le hih khempeuh a makai ding kei a kipanin upate, hih tengah na mi siangtho na sisan tawh nong tatkhiatsa, na luang na ban tawh nong khek, na tatsa na mi siangthote khempeuh kikalah Kha Siangtho in na hong sem inla, lam hong lak inla, a kipat pan a laizang a tawp dongin hong ompih in thupha hong pia in ci-in Jesu Khazih min tawh ki-apin lungdam ko-in thu ngen khawm ung Topa le ka Pasian aw. Amen. Jacob pen a phengphit dan, a huaiham dan, a ginat loh dan, a mutpu dan i vekpi in ah i theihsa hi. Hih zah a gina lo pan bang hangin ah a pa Isaac i thupha khempeuh luah thei hiam? A sanggampa puantung silh in ah ama sep zawh loh, vaihawm zawh loh, gel zawh loh ding a pianna a nu Rebekah in hih dinmun a tun nadingin ah na huh, na khuh, na liah, na panpih hi. Tuni-in ah i mawhnate Jacob i hawmthawh mahmah sang lianzaw kha thei ding, i lungsimte Pasian mai-ah a kilakkhia thei, a kimukhia thei hileh hih lai-ah a tungam om lo ding hi hang. Ahi zongin ah tuni-in ah thuman puanpi Jesu in eite hong khuh, hong liah, hong tuam khin zo ahih manin Pasian in nang le kei hong et ciangin ah Jesu Kalvari mual tungah a luang a sisan le a sa, a tapa mawh nei lo i kipiakkhiatna le eite tanga hong thuakna khempeuh pai le tan nang le kei hong et ciangin ah thupha piaktak mah ei. Ka gam mi ahi dingin kilawm mah ei. Ka ta cih dingin kilawm mah ei ci-a hehpih hong ngahsakte, hong hamphatte, hong angvante i hih manin ah lungdam mahmah hang. Hih khempeuh i tan nadingin ah eite tangah a thuak Jesu pahtawi kawm, phawk kawm, hong itnate lungngai kawm le ama hong deihsakna le hong tatman bang hang hi ding hiam cih ngaihsun kawm, ki-ap kawm in ah i zat nadingin ah Topa min tawh kizawn hang. En un, mawhna khempeuh a pua khia pa. Kalvari mual tungah singlamteh tung gimna sihna thuakin ei hong hun ding a sisan hong luang. Bang panin a sisan le tui hong tawng cia hi. Ka lungsung ah om tawntung hi. Hong um Topa si pan a tawntung in tua sia si sil ding. Hong um Topa kiang zuanin pai ning. Hong um Topa bang panin a sisan le tui hong luang khia hi. Hong sungah om tawntung hi. Malakhi sawp siang zo. Tua si sungah si sil khempeuhte ama mawhteng uh pang lo ding. Na mawhna khempeuh na hong maisak ding. Hong pai un Topa nong ci. Hong um Topa bang panin a sisan le tui hong luang khia hi. Ka lungsung ah om tawntung hi. Kha Siangtho in ei hong pai ding a, a ngam sungah hong lutpih ding hi. Hong um Topa pangpan in ah, sisan le tui hong luangkhia hi. Ka lung sungah om tawntung hi, kisawp siang zo. Kei a ding tamkhang suangpi nangma sung hong bel ding, hong bel ding hi. Nangma sung kong bel ding hi. Na pangvang pan hong kizui, thakhat luangkhia si le tui, ka puitel ding a, na hi pen hong zut len la hong sawp len, ka khut in ka zatna tawh thukham deihna ci zo lo, pha khat den zo mah leng zong, nangmah bek in nong hon zo, khuasung bangmah ning lo hi. Na singlamteh kong bel hi. Kua leilung nangmah nong guan, cimawhna hehpihna kong zuan, leitung in nong sil hi, ka si ding hi. Ka nuntak lai hi ka leh, ka si laitak hi ta leh, lam ka khat ciang zong, tua khetna mai kong tun dong, kei tang kitam suangpi aw, nangma sung hong belsak hi. Kei a ding a tak suangpi, nangma sung kong bel ding hi. Na pangpang thap hong kizui, thakhat luangkhia si tui, hong kithel tuan na hi hen. Hong sut hen la hong sawp hen, ka khut in ka sepna tawh thukham deihna cin zo lo, thakhat den zo mah leng zong, tawl lo khitui luan hang zong, mawhna kiphel zo sam lo. lawmnate a ngah kha lo, ahi zong kihal kha, a kiatsuah i om leh zumhuai lo hi, hong theisak kik le uh cin upaten a hun lapin ah hong pia kik thei lai hi ung. I dinmun a kikhek theih nading, galmi pan gamluahza i ngah theih nadingin Jesu nang le kei mawhna khempeuh a thuak dingin, simmawhna, bawlsiatna, matna a hen ding, a thuak ding nitakin ah a nungzuite tawh tukhawm in ah khomun la-in balnenin hehpihna a phat khit tak ciangin a nungzuite kiangah, kei ka om nawn loh ciangin no zong hih bangin ah na hih un. Kei nong phawk nading un ah na hih un. Hih in note adingin a kibalnen keima pumpi hi, ci-in Jesu in a nungzuite hong vaikhak mah bangin le an a nek khit uh ciangin ah hai zong la-in, hih hai in note adingin a kibuakhia keima sisan hi. Note mawhna khempeuh a mai nadingin a kibuakhia keima sisan hi. Thuciamna lui khempeuh kicing lo hi ta se mah leh tu-in mawh bang lo, keima sisan tawh Pasian kiangah thuciamna thak a kipsak keima sisan hi. La unla ne un. Kei nong phawk nadingin tua bangin na bawl zelzel un, ci-in i Topa Jesu in hong vaikhakna tawh kizui-in ah tuni-in ah eite in zong i Topa hong itnate, ei leltak hong phawknate, i dinmun hong laihnate, i gam mi hihna ama vangin ah hong lumletin kisai lopi, kilawm lopi in ah hong piak hamphatnate hangin ah lungdam ko-in ah kum tawn kha tawnin Topa aw, nong piak lungdamna tawh ka kalsuan zawh nading, tuni-a ka nek hih khomun le lenggahtui hong vangliansak inla, khatvei ka lungdamnate tui hong buak kik inla, hong thak suaksak in. Nangma sungah zungthuk hong khasak inla, lungdamna thu ah kalthak ka suan nading hong hisak in, ci-in ah lungdam ko kawm, Pasian zahtak kawm, hih hanga i ngah hamphatnate hangin ah Pasian tungah kipakna, lungdam kohnate nei-in ah lungsim thungetna tawh a kituakin ah zangkhawm ni. Topa, nong itna a bei thei hi leh maw, tuni-in kote dinmun ding ngaihsun ngam kei ung. Topa, nong itna le nong hehpihna le nong lungduaina in huang le gi le Topa lam le zawi nei-in a kiciangtan hi leh, tuni-in hih bang hamphatna ka ngah nading uh thu om lo hi. Tuni-in ka dinmun uh hong khel a, na galte ahi kim lai na lawm ka suah theihna uh, khualmi ahi kim lai tate ci-a sapa gamluah za-a hehpih-a tawisana ka om theih nadingun na nuntakna hong kiphalin, zumhuai pen dinmunah kote thuak tang khempeuh hong thuaksak a, na pumpi awnna om loin satna, vuakna, cilphihna, denna, simmawh bawlsiatna khempeuh thuak a, sisan naisan liamma tawh kidimin, nangma sih nading singlamteh mah pua-in Kalvari mual tungah ka mawhnate khempeuh tang dingun nang hong thuaksakin, hih mawhna thaman khempeuh ka zo zo hi ci-a zawhna tang hong kokhia a, tua a um ko na ta teng khempeuh dongin tuni dongin hong huamsakin hong hamphatin suahtakna le lungdamna bucing hong lui Pasian aw, na tungah lungdam kong na min siangtho kong pahtawi uh hi. Nangma gupna in kote ading a khum pen, a thuk pen, a lim pen, a lamdang den pen le a tul ngei lo itna hi. Topa, nang na simal khat bek tawh zong kote siang hen, dam hen ci lecin a siang a dam ding hi lel hi napi ung. Nang Topa na thuakna tawh na si khat zong cian nawn loin, Topa aw, gentheih tawpin thuak tawpin kote adingin nong thuaksakna hangin tuni nangmah hong um na tate tuni dongin Topa ka hamphatna lianpen uh lampi hong honsak a, tuni-in Topa hong hehpih a lungdamna a tawntung ka neih theih nading uh hong sepsak na hih manin zong a thakin lungdam kong na min siangtho kong pahtawi uh hi. Hih lungdamnate ka nuntakna uah sa den, hing den, nungta den, kalsuan den, hong kilo thei den dingin thupha hong pia inla, tuni-in a kimu thei, sumbukah a kilei thei lel ahi khomunte, lenggah tuite ka nek uh hangin, hih tungah nang thupha hong omsak a, na vangliatna tawh hong tuam a, kha lamah Topa a giautau a thanem, kha lamah Topa ka Pasian a cimawh, a bah, a tawl, a lungleng, a khuangai khempeuh adingin kha tha kidimna, nangma hopihna, nangma thaksuahna, nangma Topa ka Pasian nasepna, a lamdang na hopihna ahih ngiat nading na khut sungah thakin kong ki-ap kik uh hi. Tua mah bangin taksa lamah damlohna tuamtuam hangin, aw Topa ka Pasian, a ihmu mawh na tate, lungnopna, lungdamna bucing a nei thei lo, damlohna tuamtuam i khih le awh na tate, ka luzang humsi panun, ka khepi muk dongun, awnna khat zong nei lo a na liamma in, note a ding damna hi ci-a hong tangko khin zo, hong thuaksak khin zo, kote dam nadingin Topa natna hong thuak Jesu Khazih hangin, tunin damlohna namkimte adingin damna zatui piang ta hen, damna thupha piang ta hen. A lamdang takin kote nuntakna hong vangliansak inla, nangma sisan vangliatna sunga om, nangma nuntakna sunga om vangliatna mimal kim hih phawkna ankuang a umkhawmte in ka ngah nading uh le hih ankuang panin pua pialkhia in ka om uh ciang ka ngah ngei lo uh thathakte ngahin, lungsim nosuahnate ngahin, lametna Topa ka Pasian aw, a thakte tawh kalsuanin, ka ma uh vangin, ka mai uh tangin, ka ma uh kihongin, aw Topa ka Pasian, ka mabante uah lungnopna, khamuanna tawh kidimin, nangma sulzuihna, nangma etcikna, nangma thupha le nangma hoihna namkim tawh Topa ka nuntakpih tawntung theih nadingun, tua teng bek tawh hong khin hong mansak lo a, a lutlutna, a tuntunna ah vangliatna hong piangsak, sepzawh nading thahatna hong neisak, aw pilna hong neisak, damna hong neisak, itna hong neisak, upna hong neisak, lungduaina hong neisak, mawhmaisak zawhna hong neisak, nang adingin kalsuan zawhna khutzang khezang, cihtak thumanna le ki-apthakna, vangliatna thahatna hong neisak, nangmah phawkna ankuang hong hisak inla, a neu pen pan a lian pen dong tungah na thupha, nong vehna le nong lawnna hong omsak kim in ci-in, Jesu Khazih min tawh lungdam ko-in thu ngenin, a thakin hong ki-ap pha ung Topa le ka Pasian aw. Amen. I vekpi in ah dingto in ah Topa thungetna nei khawm ni. Vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho, na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong hong kicingsak ta in. Nisim ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tunga hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, leitung mi khempeuh aw, phat un, vantung mi honpi in zong. Phat un, Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. Cimnuai biakinnpi sung panin Pasian hong bia a, hong phat a, lungdam hong ko a, nangma mai hong zong a, lungsim sungkhia a, nangma thu le la tawh a tukhawm a, kilawmtatna a neikhawm, biakpiakna sungah kihel a neu pen pan a lian pen dong tungah hi taleh, nangmah phawkna ankuang a umkhawm kote khempeuhte tungah hi taleh, tuni-in lungdam a kokhia innkuan bangkuate khempeuhte tungah cikmah ah a bei lo i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih in a nuntakna tawh hong piak hamphatna gupna bukim thupha, leitung a bei dongin hong nusia ngei kei ning ci-a kamciam hong pia a, lam hong lak a hong hum hong dal tawntung Kha Siangtho i ompih kithuahpih hanthot lamlahna le kilawmtatpihna thupha in tu pan kipa tawntungin kipaisuak ta hen. Amen.